Aziya 18 tarík Epril, aziyar update óilde beggín kúcir update ókkol. Israile ziín Lebanonor mazé genocide goijjíl, ziín Lebanonor mazé hámla gorát accíl, iín finally aziya ceasefire ói giyói, mani aziya bondó gorí félaiye. Toi Donald Trump e hoó diyé dé Israilore, "Enough is enough." Mani zeddúr goijjós eddúr ói giyói, Lebanonor mazé ar hámla nogoris. En hoiyóre Israilore Donald Trump e hoó diyé. Toi ehón 10 dinolla Lebanon edde Israilor mazé ceasefire gorí félaiye. Mani ziín Israile genocide ókkol gorér Lebanonor mazé, iín 10 din foijjonto bondó gorí félaiye ehón. Lebanonor mazé ceasefire ói baade Iranottún ekkán boyan aiccé dé, Iranor zibá foreign minister asé Abbas Araghchi, íbattún ekkán boyan aiccé dé, Strait of Hormuz ziyán asé, yían completely mani kúli de félaiye. Zedún ship ókkol solasol goré beggín ehón Strait of Hormuzottú kúla bafe soli faribó. En hoiyóre Iranor foreign ministeror torfottún ekkán boyan aiccé. Aró Iran hoiyé dé Strait of Hormuzottún zedún ship ókkol za, beggínottún añárar ejazot loó foribó, mani añára dahái diyé dé rasta yían bái za foribó. Mutamuti Strait of Hormuz Iranor controlor mazé asé en hoódde ri. Toi Strait of Hormuz Irane kúli diyé dé yían Donald Trump e fúni baade Donald Trump ekkán statement diyé. Donald Trump e hoódde Iranor mani beca beci cúkuriya, Irane Strait of Hormuz kúli diyé dé yíanor mazé. Mani íte ehón kúciye foul ói giyói clear. Toi ehón íte arekkán statement diyé dé NATO re. Hoódde Strait of Hormuz kúli baade NATO e hoódde añáráre call goijjé. Call gorí baade añáre hoódde tottún honó NATO r modot laibó né, en hoiyóre hoódde fusár loiyé. Toi Donald Trump e hoiyé dé bóle, hoódde añáttun honó tuáñrar modot nolaibó, tuáñra óilde useless manúic ókkol, honó hazot nogolé dé endilla manúic ókkol. Mani tuáñra óilde paper tiger ókkol, habosor bag ókkol tuáñra, tuáñra kessú gorí nofaribá. Zeéñtte añáttun tuáñrar modot lagíl, éeñtte tuáñra honíkka añár modot nogoró. Toi ehón zettór mazé Strait of Hormuz kúli de félaiye Irane, yá kiyólla tuáñra añáre fún gorór? En hoiyóre íte bóle NATO re juab diyé. Toi yíanor mazé hoddúr háñsa, hoddúr gollot, yían to añára hoi nofarí. Kintu íte NATO r nam aiccé hoilé, íte NATO re lumi hoitó lumi nocúçe. NATO re endilla bezzoti goré, endilla bezzoti goré, mani eggúa futilar nan foijjonto mone nogoré. Toi ekkána chance failo, NATO re ekkuar kuroillé no fare íte. Endilla dei no fare NATO re. Abar Donald Trump e Pakistanor zibá army chief Asim Munir asé, íbaré de Pakistanor Prime Minister Shehbaz Sharifore beca beci cúkuriya adai goijjé. Ehón Amerikar de Iranor zibá lorai soler íba mani joldittú joldi bondó ói zait fare. Foila Irane deal nogoré dé, Lebanonor mazé Israile ziín hámla gorér iín bondó nogoré dé yíanolla bóli. Toi ehón Lebanonor mazé ehón Israile hámla gora bondó gorí félaiye. Toi Iranor first demand óilde Lebanonor mazé ceasefire gorón, Lebanonor mazé hámla bondó gorón. Toi ehón yían ói giyói, toi mutamuti joldittú joldi deal uggúa ói zait fare Amerikar de Iranor mazé. Zodi se deal ói giyói hoilé fura duniyalla ekkán mani beci kúcir hóbor yían. Toi Iran edde Amerikar new update aiyér hoilé aññí onoráre joldittú joldi zanai dibálla kucíc goijjum. Assalamu alaikum.